Grade 12 is considered the most important grade as getting a matric certificate opens up many opportunities in the lives of young people. 19-year-old Cinga Dwala Begwa from Motherwell is one of the grade 12 learners who will sit for the final exams this year. Cinga, who dreams of becoming a top chef in the future, says it is because of his parents' support that he was able to reach this grade. Abazali bam bajonge kum nabantwana baseka bajonge kum, which ke kundiyomotiveyitha phaa ekhaya ke ngoku ngoba mos umamam naye ugqibe u-grade 12 waye emsebenzini. So ofishe ke kumamam ke kundinika laa inspiration uba mandiye eyunivesithi okanye ekholeji ngoba abantwana basekhaya bazabona kum as first born. And ke ngoku kum indenza ke ngoku ndibe inspired kakhulu ngoba ekhaya andinikwa i-lack of i-motivation, bayandimotiveyitha every day. Naxa sendifunda izifundweni bayakwazi uncedisa. So ukuya eyunivesithi kanye ekholeji andiboni uba khe ndizasokola kakhulu ngoba bayakwazi uncedisa xa ndisokola ezifundweni. Cinga, who studies at Soqayisa School, which has been in the news for its principal being accused by parents of using tricks to ensure that his school achieves top results, says he feels ready to sit for exams. And ndingathi ndingu-60% boredi bam laa nto bemviwe uphela kwenyaka ne. 10% ngosisarivayisa ndizakhabe nam ndiziphusha ke ukuba ndizamphusha ii-limits zam uba ndigqithe ii-limits zam uba mandikwazi laa nto uba 100% uba redi. Yolanda Dwatwa, who is 18 years old and wants to study engineering, says she's also ready for the exams. This Fulumzi High School learner says their teachers have done a great job in ensuring they're prepared for the exams. Kotishara esibanikweyo thina single grade 12 ka-2025 basinike abanye otishara because otishara baye bali-extend ixesha labo. I know sometimes akufuneka babe lapha kwezinye hours apha esikolweni, but uye ubone uba uyafuna. Intle xa ubona uba utishara uyafuna uyenza because iyaku-encouraja nawe uba okay yenze le nto because there are people who want to see you up there. This young lady who stays with her father says the most important thing is to be focused and avoid distractions. Umntana ozokwenza u-grade 12 ndingathi kuye funeka apushe hard because ngoku istandard se-examination siphezulu and ke ngoku nestandard songena kwi-universities, colleges ziyazinyuka as uba kuhamba. So umntu ndingathi bani bafuneke xa ezawungena ka-grade 12 there's something emnye imdistract funeka ayisuse ngoku, eliminate i-distractions because zizawuye zingene endleleni yoba ufunde. Last year, the school had a pass rate of 98.3%. The school's acting principal, Nono Quza, says they do not believe in putting pressure on learners to achieve a high pass rate. Besithe kwi-vision esinayo yesikolo sathi sifuna into kokubana siriche u-90% and above starting from last year. Siyenzile ke loo nto and ekuyenzeni kwethu sayenza kakhulu because instead of u-90 siye safumana u-98%. So kuloo nto koba sisenolophulo and with into yokokubana ii-learners are not the same. Sazixelela into kokubana sizawuhlala kwinto ethi at least this year we will make it a point into kokubana u-95% siyamfumana yena ngokunokwakhe. Although last year besingo-98, not that we are dropping, but we have looked at the type of learners that we have. The responsibility of getting students ready for the end of year exams is not just on teachers but also on parents. A parent of a grade 12 student says that she is not assigning any household task to her child during the exam period and suggests that other parents do the same. Ukuklina depends on me because andifuna be overwhelmed
ngumsebenzi wesikolo aphinde be-overwhelmed umsebenzi wasendlini. Funa ukukhuthaza abazali bangaba iba hands on kwimfundo yomntana. Funa ukwazi uba wenze ntoni namhlanje esikolweni, why uphume ngeli xesha, bekhona utishara phambi kona eklasini, okay ndingakuncedisa phi. Eastern Cape Education MEC Fundile Gada says they are targeting a pass rate of 88% this year. Nyaka sibeke u-88. Ngokwe-system zethu are going to get that 88 because already we have achieved it in terms of the synopsis that we have made for the first quarter and the second quarter. The class of 2025 will write the final exams on the 21st of October. For MPK TV News, I am Sisipho Mtiki in Gqeberha.